herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Efendim, Hazreti Üstad'ın inandırıcı bir vaizin özelliklerini anlatırken dile getirdiği hem hakimi mudakkik olmalı, ta muvazene-i şeriatı bozmasın kaidesi üzerinde durdunuz. Muvazene-i şeriat denilen hususa bir misal verebilir misiniz? Mesela hadis-i şeriflerde el-gîbetu eşeddü minez-zina deniyor yani. Gıybet zinadan daha şiddetlidir. Şimdi bu söz doğru. Fakat ne manada acaba bu yani? Eğer bir yoruma ihtiyacı varsa bunu başkalarının kafalarını karıştırmamak için, onları ümitsizliğe atmamak için yorumuyla ortaya koymak lazım. Mesela gıybet bir insanı çekiştirme demektir. Bir insan bunu ahlak haline getirmişse, hafife alıyorsa la sagirete ma'al ısrar. Israrla sagire yoktur. Büyük olur artık o. Çünkü bir insan onu tabiat haline getirmişse bir bu yanı var. Demek ki böyle biri, işte böyle gıybet eden bir insan hakikaten zina ölçüsünde veya zinadan daha ağır bir şey yapıyor demektir. Çünkü önüne geleni çekiştiriyor. Birinin kaşıyla oynuyor, birinin gözüyle oynuyor, birinin bıyığıyla oynuyor, birinin entarisiyle oynuyor, birinin cübbesiyle oynuyor, öbürünün boyuyla oynuyor, öbürüne. Birine kısa diyor, fitne diyor, öbürüne uzun diyor, ahmak diyor. Herkese bir şey yakıştırıyor kendince. Tabiat haline getirmiş. Böyle bir kısım şeyler gibi. Evet demeyelim dava açarlar diye. Onu böyle elimle işaret ettim onu. Bunlar gibi önüne geldiği gibi böyle yazma, çizme, etme filan tabiat haline getirmişse bir bu yani. Meselenin bu yanı var. Bir ikincisi de öyle gıybet vardır ki mesela benim gibi diyelim sıradan bir insanı gıybet etmiş bir insan bir tek insanı gıybet etmiş olur. Fakat bir heyetin bir yönüyle gemisinin dümeninde oturan bir insana bir şey demişse, ona aklı ermiyor falan demişse, o koskocaman o heyeti gıybet etmiş gibi olur. Yani bir Efendimiz'i gıybet etmek sıradan bir insanı gıybet gibi değildir. Bir Ayşe validemizi iftira etmek sıradan bir kadına iftira etmek gibi değildir yani. Bunlar çok farklıdır. Koskocaman bir heyeti. Bugün siz yoktunuz da orada bahsettim yani. O meselede bir Ayşe validemiz gözlerinin içine yabancı hayal girmemiş bir karakter itibariyle bu. Hiçbir zaman başka bir erkeğe bakmamış. Tam bir peygamber zevcesi olma, ümmahatül mümin olmaya namzet bir insan. İki, Hazreti Ebubekir'in evinde büyümüş. Bir yönüyle peygamber evi gibi bir ev. Kimse ona bir şey dememiş. Peygambere zevci olmuş, vahyi semavinin sağanak sağanak yağdığı bir evde büyümüş. Bir taraftan kendi iffeti, bir taraftan bu iki hanenin kendilerine ait hususiyetleri. Şimdi böyle birisi için hakikaten bir iftirada bulunma bir iftira değildir yani. O zinadan 50 defa şiddetli bir şeydir. Şimdi o zaman böyle bir el-gîbetu eşeddü minez-zina dediğiniz zaman da bu meseleyi açmak lazım. Yani şöyle bir gıybet hakikaten zinadan çok şiddetlidir. Fakat meseleyi mutlak manada alıp yani birinin pantolonun paçaları uzun da evet bu da bir gıybettir. Şimdi bunu zinadan büyük gördüğünüz zaman orada dengeyi koruyamamış olursunuz. Diğer şeyleri de buna kıyas edebilirsiniz. Kur'an'da da bu türlü şeylere tabi tutulacak, tevhile, tefsire tabi tutulacak. Ancak onu açıklayanların açıklamalarına bağlı götürülebilecek hususlar vardır. O meseleyi mutlak zikrettiğiniz zaman dini mübini, İslam'ın ruhundaki dengeyi koruyamamış olursunuz. Ve kaçırırsınız. Orada insanları kaçırırsınız. Fakat işte bizim gibi vaizler böyle o mevzuda sağlam bir muhakemeye sahip olmayan, müdakkik olmayan, muhakkik olmayan, hekim olmayan insanlar orada ben ne yapmalıyım ki böyle bu insanların başlarına balyoz indirerek bunları korkutayım falan deriz biraz böyle. Orada belki böyle işte cehennem yolundan vazgeçerler, cennet yoluna girerler. Bir yerde belki böyle iyi şey düşünüyor ama fakat düşündüğü o şeyle insanı kötülüğe itiyor, kötülüğe atıyor. Hafizanallah. Hususiyle yeni böyle İslamiyetle tanışmış insanlar için bunları söylediğiniz zaman kaçırırsınız.
Ve bundan daha önemli olan hususiyle çocuklarla, yani böyle cehennemden bahsederken, işte mahrumiyetten bahsederken, Allah'ın gazabından bahsederken, başlarına taş yağar diye bahsederken filan, o çocuklara bahsettiğiniz zaman, o yeni insanlara bahsettiğiniz zaman Cenab-ı Hakk'ı öyle insanlar gibi tasavvur etmeye başlar. Dinin ruhundaki denge korunamadığından dolayı böyle insanlar gibi öfkeleniyor, böyle etrafını yakıp yıkıyor böyle. Şunu da öldürün, bunu da öldürün, köpeğini de öldürün, kedisini de öldürün, evdekini de öldürün, falan da öldürün, filan da öldürün gibi böyle mülahazalarla bunlar insanı dinden uzaklaştırır. Bakın, din namına konuşuluyor ama, Allah'a çağrı adına konuşuluyor ama, fakat çağrının sesi soluğu, ritmi kaçırıcı, cehenneme sürükleyici mahiyette. Burada da işte o denge çok önemlidir yani. O dengeye dikkat etmek lazım. Dini mübin İslam'daki şeriat diyebilirsiniz. Ondaki muvazeneler çok önemlidir. Bu açıdan da muhakkik olmaya, müdakkik olmaya, bir bahri muhit olmaya ihtiyaç vardır. Evet, bu bahsettiğimiz meseleler bizim temelde müktesebat adına, donanım adına bir insanın belki elde etmesi gerekli olan hususlardır yani. Onun üzerinde öyle durmak lazım. Ama o elde etme yollarından bir tanesi de bir insan hakikaten Cenab-ı Hak'la çok ciddi bir irtibat içindedir. Çok ciddi bir kalbi alakası vardır. Fevkalade kendini ibadetü taata vermiştir, samimidir. Ve fevkalade ibadetü taata verip böyle zirveleşmenin yanı başında aynı zamanda kendisini de bir mahviyet, tevazu ve hacelet içinde görmektedir. Allah bunun kalbine kapılar açar, doğru şeyi söylettirebilir buna yani. O büyük insanlara olduğu gibi. Yani bu da beslenme kaynaklarından bir tanesidir. Bir tanesine ilmi kesvi, diğerine de ilmi vehbi denir yani. Fakat o ilmi vehbinin olabilmesi esasen o kesvi ilimlerle biraz mesafe almaya bağlı. Cenab-ı Hakk'ın ikinci derecede bir lütfudur. Vaka Allah eki sıradan da öyle bir kesbe mütevakkıf olmadan Cenab-ı Hak o lütufta da bulunabilir. Bulunabilir de, fakat biz maturidiler mutlaka meyelandaki tasarruf her neyse şayet onun ortaya konmasını çok önemli görüyoruz. Siz size ait sermayeyi ortaya koyun. Bakın Cenab-ı Hak sizi nasıl zenginleştiriyor, onu göreceksiniz gibi. Allah inayetini üzerimizden eksik etmesin. Yanlış şey söyletmesin.